Issand on meie juures igal päeval, nii ta on tõotanud. Ja Jeesus õpetas, et me paluksime, et me saaksime seda igapäevast leiba. Ja kiitus Jumalale, ma usun seda, et Jumal on meid toitnud igapäevase leivaga, aga ma usun, et me oleme rõõmsad ka selle üle, kui Jumal toidab meid oma sõnaga. Ja seda tuleb paluda. Ja Jumal on valmis tegelikult toitma ja andma. Kiitus Jumalale, et ta on toitnud meid piiblikoolis sellel aastal juba, ta on õnnistanud koguduses, ta on õnnistanud pühapäeviti, kolmapäeviti ja õnnistab ka erinevatel asjadel veel. On need laulatused või mis iganes, ma olen südames tänulik alati, kui ma kogen seda, et Jumal annab oma sõna. Ja sellepärast usun seda ka, et see sõna, mida olen tänaseks saanud, see on toiduks teile ja see on teile õnnistuseks ja kiitus Jumalale, et Jumal seda jagab ja annab. Tänasel õhtul kõigepealt algan nagu nende mõtetega, mis juhivad meid nagu selle aja juurde, milles me oleme. Me peame mõistma seda aega, milles me elame. Me peame oskama seda aega kasutada. No aeg läheb väga ruttu. 2 kuud on läinud, no nii kiiresti kui kiiresti. Ja sellepärast on nii, et me peame tarvitama. Kui me võib-olla mõtleme selle peale, no mis me siis selle 2 kuuga nii väga ära tegime. Aga aega on me käest läinud. Aga kiitus Jumalale, ma usun, et siiski mõndagi on sündinud ja sellepärast on hea, kui sa vahest isegi täitsa üles märgid neid asju, mida sa pead tegema ja mis saab juba tehtud. Ma olen endale nagu teinud niimoodi, et kalendris märgin neid ülesanded ja mõtted ja asju, mida ma peaksin tegema ja mida just nagu kas on südames ja kuhu Jumal nagu suunab, ütleb, et tee ühte või teist või kas või mõne inimese suunal ja küll on siis tore, kui ma selle rõnga sisse saan tõmmata selle risti, et ma suutsin seda teha ja sain selle kakkama või käisin või tegin selle asja ära ja sellepärast kasutame seda aega, mis on meie käes. Me liiga palju lihtsalt ootame ja vaatame. Me lihtsalt liiga palju nagu loodame, et asjad lähevad kuidagi iseenesest. Aga ei lähe. Kõik asjad, mis on siin selles maailmas üldse nähtavad, kõik on tehtud. Jumal on loonud selle maailma, ta loob selle maailma ja sellepärast, mis iganes siin selles maailmas sünnib ja see sünnib ka samamoodi inimeste kaudu, kes on siin selles maailmas elamas ja sellepärast on niimoodi, et ei ole see aeg ka mingisugune erand. Issand ehitab kogudust, ta tarvitab selleks inimesi, ta valmistab selleks inimesi ja kiitus Jumalale selle eest. Issand ta pikk meel ajab meid vahest võib-olla natukese segadusse. Meil on selline tunne, et nagu on aeg on küll. Aga see pikk meel, on selle tõttu, et meil oleks tegelikult aega meelt parandada. Ja 2. Peetruse kiri 3:9 ütleb, Issand ei viivita oma tõotust täitmas, nii nagu mõned peavad seda viivitamiseks, vaid tema on teie vastu pikameelne, sest ta ei taha, et keegi hukkuks, vaid et kõik jõuaksid meile parandusele. Ja sellepärast on see nii, et kallid meie juures on üks selline lugu, et meid parandatakse. Me sünnime siia sellesse maailma sellise loomusega, mida on vaja uuendada, mida on vaja muuta. Ja vaimulik sünd, uuesti sünd, see on niivõrd oluline tähtis ja sellega asja ei piirdu, vaid me päevast päeva tegelikult oleme ka oma meelt uuendamas. Ja sellepärast on see nii, et aidaku meid Jumal, et ka tänasel õhtul see nii juhtuks. Ja sellepärast olgu see esimene meele uuendus selle koha pealt, et suhtume nendesse päevadesse ja hetkedesse, mis on meie käes, tegelikult sellise täieliku teadlikkuse ja arukusega. Jumal sõna kutsub meid ülesse selle koha pealt, et meie tarvitaksime oma aega. Vaadake siis hästi, vaadake siis hoolega, kuidas te elate. See on Efesuse 5:15 ja sealt edasi. Kuidas te elate, mitte nagu arutud, vaid nagu targad, kasutades aega õigesti, sest päevad on kurjad. See pärast ärge olge rumalad, vaid mõistke, mis on Issanda tahtmine. Ja see aeg meie käes, ma mõtlen sedasi, et selle all mõtleme nii öötku päevad, selle all mõtleme suved, talved. Igal asjal on nagu oma niuke koht igal ajal ka, mis meie käes on. Me peame tegema tegelikult õiged asju õigel ajal. Talvel ei tasu külvama hakata. Seda peab kevadel tegema, eks? Õige on, kui me siis suvel ja sügisel kõik lõikame, mis lõigata on vaja. Me ei saa nendes asjades nagu kuidagi mööda panna, sellepärast, et igal asjal on tegelikult oma aeg ja me peame seda aega õieti tarvitama. Me peame õieti tarvitama lapsepõlve aega. Enne kooliaega on väga tähtis aeg.
See, mis toimub seal pühapäevakooli ruumis, on nii tähtis aeg, seda sa ei saa hiljem, kui lapsed on saanud teismeliseks, sa ei saa seda mitte kuidagi korvata. Sellepärast see põhiline kujunemisaeg on ära toimunud. Ja kui ta on toimunud kodus ja mingi multika ja selle juures, siis multikaks on ta ära kujundatud ja kogu lugu. Aga kui me saame seda Jumala sõna juures teha, siis see kujund lihtsalt tuleb lapse sisse. Ja sellepärast see lapsepõlve aeg on niivõrd oluline ja tähtis. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Olgu lapsed ka kolmapäev õhtuti kohal, olgu pühapäeviti kohal, olgu alati kohal. Siin selles ei ole. Pastor Tissenko poega Anton, kes on tegemas oma isa jälgedes kõvasti tööd, kõikides kohtades, palvekoosulekutes kohtades alati oli tegelikult oli see Anton kaasas. Aga sellepärast on ta praegusel hetkel, no, ma usun, et te mõni mõistate, et see oli see vend ka, kes vena Dimitriga koos käis seal Pakistanis ja käisid kuulutamas ja tegemas. Aga see ei tule kergelt. Ja sellepärast on see nii. Jah, ja siis mõeldakse, et lapsed lähevad lasteaeda ja see on võimatu, mida see Toivo jälle tänasel õhtul siin räägib. Ei ole see võimatu. See Jumala koja atmosfäär on tähtsam kui see lasteaed, mille pärast sa mures oled. Ja sellepärast on see nii, et korralda oma elu ja asjad niimoodi ümber, et asjad oleksid selliselt, et sa saaksid lastel anda selle. Lasteaed ei anna sulle seda, mida Jumal saab anda. Ja sellepärast on see nii, et kiitus Jumalale, et täna võime rääkida, tuleb kasutada aega õieti. Ja lapsepõlve eest vastutavad vanemad, kuidas sina lastepäevad ja ajad täidad. Ja seda ei saagi nagu laste käest eelkõige nõuda, vaid seal peab olema vanemate tarkus. Noorust tuleb kasutada õppimiseks, seda tuleb kasutada õppimiseks. Tuleb õigel ajal minna muusikakooli, tuleb õigel ajal hakata ameteid õppima, tuleb õigel ajal hakata juba seda suunda võtma ja otsima seda, mis on nagu oluline inimese jaoks. Õppimisaeg on tähtis. Noorelt tasub kõik asjad ära õppida. Tasub autojuhiks õppida ja tasub ameteid õppida ja kõike tasub teha. Jah, olete tublid, istute, ma tean siin, kes te olete tublilt teinud ja olete teinud omale lubasid ja kõik asju ja see on veel suurem au, kui hilisemas perioodis inimesed suudavad need asju teha, aga õige aeg on tegelikult kasutada noorust ja kui on õppimise aeg. Ja siis, kui oleme jõudnud, ütleme sellisesse täisikka või kuidas me seda nimetaksime ja väga tähtis on samamoodi ka tööd teha. Jumal ootab sedasi, et me teeksime tööd ja ärgu keegi petku ka ennast sellega, et teisiti tuleks kuidagi ära elada. Tööd tuleb teha. Apostel Paulus, kui ta kuulutab ja räägib, ta teeb kõrvalt telgi tegemise tööd või ja mõnes paigas ta tegi seda eriti, mõnes paigas, kus teda kogudused aitasid, siis ta tegi seda vähem. Ja sellepärast on niivõrd tähtis on see ka, et igas perioodis oleksid tegelikult need ülesanded täidetud, mis on vaja. Ja siis jõuavad kätte need aastat, mida meie nimetame vanaduseks või pensioni jaoks ja ka need on väga tähtsad ajad. Kahjuks näen seda, et paljud inimesed ei saa pensioni jaoks veel üldse küpsekski. Nad on veel nagu lapsed. Vaimulikus mõttes on paljud väga lapsed. Ja ometigi tegelikult peaks olema, et see eelnev elu on juba küpsetanud selliselt, et sa võiksid olla teistele õnnistuseks. No ei tule inimeste suudest isegi õnnistuse sõnu välja, et õnnistada oma lapsi. Hakka seda õppima juba praegu. Ära arva seda, et sa seal suri voodil oskad õnnistada. Kui sa praegu ei õnnista, siis sa ohkad ja ähkad ja see on nii sama. Ja lapsed ei saanud aru, mille pärast sa ära surid. Ja sellepärast on see nii. Aga kui sa oled see, kes sa õnnistad täna, siis sa oskad õnnistada oma suu avada ja ütelda ka viimased sõnad sellised, mis on vaja. Ja sellepärast kasuta seda aega, mis on su käes. Sellepärast, et me peame muutma ennast väga võimsalt. Pastor Sapovalov rääkis selle pühapäeval sellist tällised küsimused ja vastused ja inimesed küsisid erinevad asju. Mõni ütles, et mul on hirmus harjumus vanduda, et kuidas ma sellest lahti saan. Ja ta ütles, et palveta keeltes ja tunnista Jumala sõna ja hakka midagi muud rääkima. Täida see koht sellega. Ja sellepärast, et vaikiva suuga me tegelikult ei saa ka oma seda muuta, mis meie suust on tulemas. Ja sellepärast kasutame aega. Kasutame pühapäevasid, kasutame neid päevasid, kus me hingame, kasutame tööpäevasid, kus me töötame. Ja sellepärast igal asjal on tegelikult määratud see aeg, mida ja kuidas me seda peame tarvitama. No kogu ja raamat, kui siuke jutt juba on, siis kuidas me lugemata jätame kogu ja kolmandast peatükist mõtteid. Igal asjal on määratud aeg. Igal asjal on määratud aeg, iga asi sünnib või juhtub omal ajal, ütleb mõni teine tõlge. Ja igal tegevusel on siis aeg taeva all. Aeg sündida ja aeg surra. Ja see on õige seerekorras. Aeg sündida, kõigepealt me sünnime, siis on meil elu ja siis ühel päeval saab see elu mööda ja siis on aeg surra. Nii ütleb koguja.
aeg istutada ja aeg istutatud siis kitkuda. Ehk koristada, ehk üles võtta. Eesti keeles on see selline, et no, võib-olla võrulased ütlevad, et lähed kitkuma ka, et sa lihtsalt umbruhtu tõmbad sealt ümbert ära. Aga, ja puhastad seda. Aga selles mõttes on siin öeldud, et kui sa külvad, siis ühel hetkel on see aeg ka lõikuseks. Siis on aeg tappa ja aeg terveks teha. No mis see on? See on sükkene tead, et noh, ei tahaks nagu lugeda. Aga aeg on tappa. Ja aeg on terveks teha. Ma küsisin, Jumal, mis sa tahad ütelda selle koha peal? Ma usun seda, et kes me oleme juba siin piiblikoolis ja kohas mitu korda õppinud, et ümber peab lõikama ja vana inimene peab ristil surema ja peame risti midagi lööma ja on aeg tappa. Ja sellepärast täna õhtul samamoodi tapame kõike seda, mis peab surema. Ja tervendame kõike seda, mis peab tervenema. Ja me hingede juures on tohutult seda, mis peab tervendama. Ja sellepärast on see ka täiesti sellises, vaata, Jumala sõna on võimas sõna. Kui sa seda loed, sa näed, et see kõik on nagu selliselt väga loogiliselt kirjas. Vana loomus, vana elu peab ennem surema, et me saaksime uut hakata ehitama. Me ei saa, see on sellises õiges järjekorras, et seda tuleb teha, ühte asja tuleb ennem teha. Aeg on maha kiskuda ja aeg on üles ehitada. Ja sellepärast ongi niimoodi, et me kisume seda oma vana elu maha. Me kisume seda maha, et uut ehitada. Lammutame täiesti platsi lagedaks selles mõttes ja ehitame täiesti uuesti üles. Ja kiitus Jumalale, et asjad on väga õiges järjekorras. Ja nutta ennem, kui naerma hakkad. Aeg on nutta ja siis tuleb aeg naerda. Ja nutta oma patu pärast ja küll tuleb siis aeg rõõmustada ka. Kõik asjad on tegelikult õiges järjekorras, mida koguja siin ütleb. Ja aeg on leinata. Aeg on kurvastus tunda oma patu pärast ja siis tuleb aeg, kus me saame tantsida ka. Siis on aeg kive pilduda ja aeg kive koguda. Iga sellise sõna juures võib-olla meil kohe esimesel hetkel ei tule nagu seda ilmutust, et mida see kõik nagu tähendab. Aga kallid nii see on, et ma usun seda, et me mõistame seda, et vahest on täiesti see aeg käes, kus me peame teatud asjad nagu laiali pilduma tegema ühenjukse korra maja, et vaataksime üle, mis tegelikult meie elus on. Ja sellepärast aidaku meid Jumal, et elu on vahest kuhjanud. Ma olen vahest vaadanud mõnede talude ja kohtade juures. Kõik võiks ütelda nii otseses mõttes rämps on kokku tassitud, sest et võib-olla veel vanast nõukogude ajast see mood juures, et teisit ehitada ei saanud, et kui kuskil olid kivid ja kuskil olid lauajupid ja kõik veeti kokku. No siis on aeg vahepeal need laiali pilduda ja vaadata, mis on veel järgi jäänud, mis üldse kõlbab. Ja siis võib-olla midagi leiab selle hulgast veel, mida üldse nagu tarvitada saab. Ja sellepärast ma näen seda, et kui kuningas Salomon neid mõtteid kirja paneb, ta näeb seda, et kuule vahest on vaja teha sellist suuremat koristust ja suuremat asjade nagu revideerimist, et kuidas on asjadega ja siis jälle panna asjad oma õigesse kohta. Aeg on kaelustada ja aeg on kailustamisest hoiduda. Ja sellepärast, ütleme, kumb see kirja on, kus on räägitud abielust, Paulus räägib Korintuse kirjas, et 7. peatükk igatahes onneks, et tuleb võtta aega palveks, tuleb võtta seda aega, aga ei tohi jätta oma abikaasasid, ei tohi jätta oma pereelu ka kuidagi unarusse. Sellepärast, et need asjad vahest pannakse nagu valesti paika, kui inimesed tulevad päästmisele, vahest osad lähevad nii pühaks kätte, et nad ei oska enam loomulikult elu elada. Ütled talle aitäh, siis ütleb aitäh Jumalale. Tead. See ei ole see, ka üks teisele me oleme tänulikud. Ja sellepärast kallid, see on nõnda, et igal asjal on oma aeg. Me oleme siin selles maailmas. On aeg otsida ja on aeg kaotada. On aeg hoida ja on aeg ära visata. Ja sellepärast on see niimoodi, et vaata, see ütles mulle täna sellist asja, et me korjame oma elus kokku teatud asju sedasi, millest me peame ühel hetkel nagu vabanema. Et on aeg, kus me otsime, aga on aeg, kus me ka tegelikult nendest lahti ütleme. On aeg hoida ja on aeg ära visata. Ja sellepärast on see niimoodi, et võta see sõna täna kaasa, võib-olla noh, ütleme, et on sul vaja midagi, mida sa suudad ära visata juba ja sa pead ära viskama. Ja tean ise endas seda, et mõne asja koha pealt teen veel suuks otsus, et ei veel täna ei viska. Et täna panen teda veel siia ja et varsti viskan. Ja aga tänane sõna aitab meid tegelikult, et meie eludes peab olema neid asju, kus me tegelikult teeme asju korda. Ja võib-olla need asjad, mida me oleme otsinud ja hoiame, on
ammu aeg juba, et need kaoksid meie elust ja on ammu aeg vanast lahti saada ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal tahab anda meile uued lähkrid. Ta tahab valada uutesse lähkritesse seda uut veini ja sellepärast on see niimoodi, et vahest on aeg rebida ja et me saaksime nagu sellest vanast lahti, et siis oleks aeg juba ka uut õmmelda ja teha. Väga tähtis asi on, mida veel kogu ütleb on siin, et on aeg vaikida ja on aeg rääkida. Ja täna oleme Jumala sõna juures. Ja üks mu küsimus täna tegelikult ongi see olnud nagu Jumalale ka, et Jumal, tahaksin õppida sinust seda, millal sa räägid ja millal sa vaikid. Sest et Jumal tahab, et meie oskaksime seda sama meetodit tarvitada. Meie vahest mõtleme, et me saame kõik rääkimisega paika panna. Ja ei saa kõike rääkimisega panna paika. Peetrus õpetab oma kirjas, et naised võidate oma mehi usule ilma jututa. Lihtsalt teie eluviisid asjad ei ole seal palju vaja seletada. Vahest me mõtleme, et me seletame ja teeme kõik asjad ära. Aga ei, on aeg vaikida ja on ka aeg rääkida. On aeg armastada ja on aeg vihata. No armastusest me saame aru. Aga tuleb see aeg, kus Jumal tegelikult kõik eraldab. See armastab Jumal. Praegusel hetkel käib juba see eraldamine. Leerid eralduvad täiesti ja siin ei ole mitte midagi teha, sest et ühel päeval paremale ja vasakule käele ja tuleb see aeg. On aeg sõjal ja on aeg rahul. Küll on hea, et sõda on ennem, et viimaks on rahu. Et oleks enne rahu ja pärast sõda. Aga kallid, täna me õpime tegelikult võitlema ja kui me saame võitlused võideldud, siis tuleb aeg rahul. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et kõik need asjad on tegelikult siin sõnas nii ilusalt öeldud ja need tulevad meile õnnistuseks. Ja nüüd on nii, et üks ta puha, mis ajas sina oled. Oled sa laps või oled sa noor või vana või keskealine või kuidas iganes ennast nimetad. Noh, ega me vanaks keegi ennast nimetada ei taha ja sellepärast nii see meelukene on. Aga kus sa iganes oled? Üks asi, mis meie kõikide kohta kehtib, on see, et me ei tohi üheski vanuses oma südant kõvaks teha. Kõige selline ohtlikum südame kõvaks tegemise aeg, noh, käib korraks üle teismise seas. Ja see on ka see võib-olla selline usuelu teismeline iga, kus juhtub see, et süda läheb kähku kõvaks. Ja siis on kindlasti, kui jõutakse juba sellisesse kõrgemasse ikka ja seda võib ka vaimulikult tulla ja kus siis läheb süda lihtsalt kõvaks. Täna, kui te temalt kuulete, ärge tehke oma südant kõvaks, see kehtib igas vanuses inimeste kohta. Teismelised kipuvad oma südameid kõvaks tegema, uhked ja targad ka, kes kõike teavad, teevad oma südame kõvaks. See äda võib igas vanuses tulla, siis enam ei ole arengutega õppimist ja issand ütleb, et siis ma vaikin. Sest ja sellist inimeste juurde ma ei saada ka, seal ma seisan ukse taga ja koputan. Ja no see oli selle küsimuse juures, kus ma küsisin, issand, et õpeta mind ka, et millal, mida ja kuidas tuleb tegelikult teha. Aga ma lähen natuke see nagu praegusel hetkel edasi selle teemaga nagu siit esmalt, mis olen nagu saanud. Millal me saame siis küpseks? Millal me saame, ütleme, et kui täna oleme pisut rääkinud nagu sellest, et igasugused ajad on, küpsus ei tule vanusega. Üks mees, keda ilutis ja kutsusin Jumala kotta, ütlesin, et tule siia. No ta on mis minu ealine ja siis ta ütles, kuule, et no seal vist käivad kõik vanad, et sellepärast ta nagu ei saaks tulla, ta ootab veel, kui ta vanemaks saab. Aga no mingisugune selline ja no muidugi ma ei naeratanud sellepärast, et ma sain aru, et inimene mõtleb nii hästi, et ja sellepärast kallid, kui sa ikka üle 50 oled juba ära saanud ja üle 60 ka oled ära saanud, no ma ei tea, et ikkagi siin selles elus võiks juba küpseks nagu saada. Ja sellepärast kallid nii see on, et Jumal tahab, et meis oleks nagu sellist küpsust ja sellepärast kallid nii see on, et ma usun seda, et igas eas, kus sa oled, sa võid olla oma ea kohta küps. Sa võid olla täiesti sellise eelkooliealise jaoks küps, sa oled küps kooliminekuks. Sa oled võib-olla küps oma sellises mingisuguses klassis, kus sa oled või sa oled nagu igas perioodis, sa võid olla see laitmatusus, võib olla see tarkus ja see paistab tegelikult väga võimsalt välja. Ja küpsus on tegelikult selleks arengu näitajaks, mis meie eludes on. Ja see küpsus issand ütleb, et see tuleb minult.
Ja minule avatus tegelikult küpsetab. Jumal on see, vaata, kes on valmis meid tegelikult ka nagu edasi viima, et me kasvaksime selles küpsuses ja tarkuses ja seda saab lausa õppida. Jeesus võtab omale jüngrid, kes teda siis talle järgnevad ja ta õpetab neid. Ja kallid, tänane võib-olla selline põhiline sõnum, mille juurde ma nüüd varsti jõuan, on see, et Jeesus ise õppis ka ja õppis kuni surmani. Ja mida Jeesus õppis kuni surmani? Ta õppis kuni surmani, õppis ta kuulekust. Ja olles küll poeg, õppis ta kuulekust selle läbi, mida ta kannatas, Hebreerbreeviis 8, ta õppis kuulekust. Meile meeldib õppida rohkem tarkust. Ja võib-olla mõnele on täna juba selline tunne, et kuule, et ei olegi väga hea, sellepärast, et oleks midagi tarka mulle räägitud ja ma saaksin ütelda, et ma sain targemaks. Aga praegusel hetkel täna selle sõnaga tegelikult lähen loomuse kallale ja sellepärast on see niimoodi, et Jumal tahab, et tegelikult me loomus saaks muudetud. Mis selles kasu on, kui me pean tarkust täis, aga loomus on kehva? Väga kehv tulemus. Pigem olgu seda tarkust vähem, aga olgu loomus parem. Ja sellepärast selles on palju rohkem. Ja ära karda seda, et Jumal ei saaks sulle tarkust anda. Tal on seda küll ja ta on valmis seda andma kõigile, kes seda paluvad. Ta annab seda suisa. Ta ei tee mingisugused etteheiteid ja ta on väga valmis seda andma. Aga võtta oma loomuse juures peame meie tööd tegema. Seda ei saa lihtsalt Jumal anda. Seda peame õppima. Võtta kuulekust Jeesus õppis selle läbi, mida ta kannatas. Kannatused ei meeldi. Kuulasin täna siin, võiks ütelda puhtjuhuslikult, nii kui praegu YouTubeist vahest juhtub, et Jonki Tso oli äkki ees ja räägib jutlust kannatusest. Ja mõtlesin, kuulan seda. Ja nähtavasti on üsna värske jutlus, sellepärast, et ta rääkis Põhja-Koreast ja praegusest olukorrast ja tuleb väga palju palvetada. Ja ta rääkis nagu seda kannatuse mõtet, et mis on õnnistuseks. Ja siis ta tõi ühe niisuguse lapsepõlve näite, ütles, et läksin kooli ja seal mingisugused, mina ei tea, mis usid seal, nähtavasti siidi usid või mis selles kandis on, et selles kookonis sees. Ja temal sellest usikesest kahju, et see ei suuda nagu kuidagi sealt välja rebida, et nagu välja tulla ja ta omikul kooli minnes mõtles, et ma aitan seda kookonit lahti teha, et igavune raske sealt läbi närida ja välja tulla, et ma aitan seda teha, aitas seda teha. Õhtul peale tundi jooksis kiiresti seda vaatama, et kuidas see tema aidatud kokkun seal elab ja et kuidas selle usikesel on läinud, kas ta sai sealt välja tulla. Ei saanud. Sellepärast, et tegelikult ta tegi teda vara katki. Sellepärast, et iljem ta sai seda teada, et sellel hetkel, kui on õige aeg, kui see kokkun peab avanema ja see usikene sealt välja saab ja liblikaks muutub, siis tuleb sinna üks õli, mis on niivõrd oluline tiibade jaoks, avata seda võit, mis nendele tiibadel ei olnud. Ja tulemus oli see, et sipelgad tulid kohale ja sõid selle usikese ära. Ja sellepärast ütles, et ma ei saanud midagi aidata. Kallid, saatame ühte asja õppida. Me ei taha kannatustes olla. Aga kui sa tuled varem kannatustest välja, sa ei saa seda võitmist kaasa, mis on vaja. Ei ole hea. Võiks ütelda, et on ju parem, et kui laps sünnib väiksemana. Ei, hea on, kui laps sünnib õigel ajal. Jumala sõna ütleb, et enneaegset ei ole vaja. Ja võiks ütelda, et kuule pisemat on ju lihtsam emmekesel sünnitada. Et vaata, tal ei ole nii valus ja tal ei ole nii raske ja tal ei ole vaeva ja lapsel on kerge. Aga enneaegset on õnnetus. Ja sellepärast iga asi peab olema õigel ajal. Mis siis, et siis on sünnitus valusam ja raskem. Ja sellepärast kallid iga asi õigel ajal. Ja sellepärast on täna ka nii, et kui sa oled mingis mõttes, mingis kannatuses, ära trügi sellest välja. Lasse saadab korda sinu juures, mis on vaja. Ja sellepärast kallid, sain täna selle sõna ka, et me vahest oleme sellised, räägin selle kohes ja vahel ära, et me vahest oleme sellised, et me ei oska nagu lasta ka ei lase ka teistel inimestel nagu küpseda. Ja mille pärast me ei lase küpseda? Me hakkame nagu kuidagi vahele sekkuma, me läheme nagu varem vahele. Jumal tahab, et meie ei annaks ka valesid signaale teistel inimestele. Vast kui inimeste vahelised suhted on katki. Siis on see selline lugu, et tegelikult on, seal on soov, et teeks need asjad korda. Ja siis on niimoodi, et see käib nagu erinevalt. Kas niimoodi kergelt teha korda, et palume andeks ja ütleme, et midagi ei olnud. See on üks niisugune variant, et inimesed tahaksid teha, et teeme nüüd ära. Ma palusin kõik andeks. Võta nüüd ja kas sa ka oled valmis andeks palume? Käib kuidagi selliselt kergelt. Kallid, need ei ole õiged lahendused, kui meie vahest teeme selliseid kergeid lahendusi. Me ei tohi anda mitte mingisugust valet signaali. Me ei tohi mingit valet signaali anda. Jeesus, kui ta Peetrusega kohtub, siis ta ei patsutunud, Peetrus, et pole midagi, et sa oled üldse tubli poiss mul olnud, et pole midagi, et sa salgasid. Ei, Peetruse käest küsitakse mitu korda. Kas sa mind armastad? Ikka selle samas juurde. Kas sa ikka mind armastad?
kas sa mind armastad? Ei lähe see asi niimoodi kergelt, et võiks ju kuidagi viisakamalt ilusamendi teha, et ära piina inimest, et noh, et tal on nii ebamugav, et isegi need kibedasti nuttis ja tal oli nii paha seal. Ei, me ei tohi tegelikult neid protsesse kiirendada, need peavad sündima omal ajal. Ja teate, mille pärast me vahest nagu teeme? Me teeme silma kirjaks ja me teeme inimeste kartuses neid asju. Me tahame ise ka võibolla vahest, et mõni protsess lõpeks kuidagi kiiremini, aga see on tegelikult vale. Ja see rikub tegelikult teiste inimeste valmimise. Sain täna sul hommikul selle sõna. Arad on sellepärast põrgus, et nad ei julgenud minu tahet täita, kartsid teisi inimesi. Sa vist ei saanud praegu seda aru, mis mõttes arg, kui sa ei julge teisi inimesi protsessis hoida, kui sa ei julge teisi inimesi korrale kutsuda, kui sa juba nagu noh, ütleme, ennetad ja püüad, et oh pole midagi, sa ei aita teisi inimesi. Ja sellepärast see on argus ja sellepärast issand ütleb seda, et arad on sellepärast põrgus, sest nad ei ole täitnud tegelikult minu tahet. Ma kasutan alati inimesi inimeste kasvatamiseks. On sul olnud teisi kasvatajad? Alati on inimesed. Sündisid ja oled inimeste kätte peal. Alati inimesed kasvatavad inimest. Või on sind inglid kiigutanud? Ei, inimesed on kiigutanud ja emme on laulnud ja kõik need asjad on käinud. Ja sellepärast on nii, et Jumal tarvitab inimesi. Ja teate, mille pärast ta tarvitab inimesi siin maa peal nii usinasti? Sellepärast, et ka taevas on inimesed. Ta valmistab inimesi inimeste keskel taeva jaoks, sest seal on ka inimesed. Ja kasutan sinu jaoks teisi inimesi. Näitan nende kaudu sulle halba ja head. Õpetan sind eristama ja kasutan sind teiste jaoks vahest halvasti ja vahest hästi. Issand ütleb, et ma tarvitan sind ka vahest halvasti, seda ta ütles mulle. Ja ma vahest tarvitan sind hästi. Ma ei tarvita sind igat moodi, sest ma leian sinust mõlemat. Hea ja kuri, pimedus ja valgus, külm ja kuum, kõik peavad siin maailmas koos olema. Mida ehedamalt need asjad, ütleme, nii pimedus kui valgus on siin selles maailmas olemas. Ja mida ehedamalt on külm ja kuum siin olemas ja mida ehedamalt on hea ja kuri siin maailmas olemas, seda lihtsam on inimestel teha õiged valikuid. Väga halb asi on hea ja kurja sümbioos. Ma panin issand ees selle sõna kirja, õhtul vaatasin Googlist, mis see tähendab ka, ja aga läks õieti. Ja see tähendab sedasi, et see on see koos elamine. Mul hetkel oli küll selline tunne, et ei tea, et nüüd võõrad sõnu ka kirja panna, et ei julge nagu. Aga panin kirja. Ja pärast vaatasin, et see tähendab seda koosolemist. Ja teate, mis on hea ja kurja koosolemine? Need on variserid, kes on niimoodi koos. Seest on kurjus täis ja pealt on lubi. Ja see ei kõlbanud Jeesusele mitte kuidagi. Ja Jeesus kraapis julgelt seda lupja maha. Ja sellepärast variserid vihkasid mind. Kelle sees pole kurja, teda krabib, kui palju tahad ja mitte midagi halba välja ei tule. Ja sa võid teda krabida ja mitte midagi halba ei tule. Puhas süda on õndsus. See ei üllata ennast ja ei üllata teisi halvas mõtteseks. Kuri ja uskmatu süda, peida seda või luppe seda kuidas tahes, see vaevab alati teisi. Alati vaevab teisi. Puhas süda ei vaeva teisi, kuid on paljastuseks teistele. Aga see ei ole halb, sellepärast, et siis saab näha tõelist. Evangeeliumi kuulutus ei ole ainult sõnades, vaid nähes teie tegusid, eluviisi, teie reageeringuid, käib evangeeliumi kuulutus. Te olete sool ja valgus ja need, kelle lampid põlevad, on pahanduseks neile, kelle lampid on kustunud või kustumas ja sellepärast nii see on, et me oleme siin selles maailmas ja need asjad on üheskoos. Ja see käib, jätkuvalt käib inimeste kaudu. Nii et kiitus Jumalale, et Jumal on meid valmistamas. Ja ta on meie loomust treenimas siin selles maailmas. Ja las käib see treening ka tänasel õhtul. Kiitus Jumalale, et kui me läheme eksamitest õigel ajal läbi, kui me kasvame kuulekuses, siis tegelikult me vaimulikus elus saame kõrgemale tasemele. See on Jumala tahtmine, et me võiksime kuulekad olla. Kui me näeme seda, ja see on eriti, ma usun, ka praegusel ajal väga tähtis. Kui on võitlust aeg, siis on tähtis. Kui Mooses on seal, ütleme, Iisraeli rahvaga, ta pidi käsi üleval hoidma, ta pidi palvetama. Teisiti võitu ei olnud. Nii kui käed langesid, võitu ei olnud. Ja lihtne kuulekuse asi. Ja Mooses eksib kuulekuses, eks? Lööb selle asemel, kui oli kästud, et ütle. Ja sellepärast kallid, kuulekus on niivõrd tähtis asi. Ja
Teate, kuulekusest, tead, mis asi tuleb? Me tahame, et me oleks usku, aga usk tulebki sellest kuulmisest. Ja sellepärast me vahest mõtleme niimoodi, et usku küll tahaks, aga kui vaata kuulekas ei tahaks olla, sest me vanaloomus ei taha alistuda. Ei taha absoluutselt alistuda Jumalale. Ja, aga esimene asi, millega Jumal hakkab pihta, et kuule Israel, määrusi ja seadusi, mille ma täna teie kuuldes räägin ja õppige neid ja olge olsalt neid täitma. Kuule Israel, meie Jumal on ainus, armasta issandat oma Jumalat kõigest oma südamest, kõigest oma hingest, kõigest omast väest. Nii et Israelil oli kogu aeg nagu öeldud, et kuule Israel. Ja sellepärast Uue Testamendi ajal ka kuulutajad on välja saadetud ja meie peame kuulma ja tähele panema seda, mida Jumal tahab rääkida. Ja nii nagu siin rääkisin seda ka, et need kannatushetked, tulen korraks tagasi veel. Meie issand, kes õppis kuulekust, ma loen paar salmi veel, Filippi 2.8, ta alandas iseennast, saades kuulekaks surmani, pealegi ristisurmani. Ja Hebra 2.10, sest Jumalale, kelle päralt on kõik ja kelle läbi on kõik, oli kohane, et ta teeks kannatuste kaudu täiuslikuks nende pääste rajaja selle, kes viib kirkusesse palju lapsi. Ja kallid, täiesti selge on see, kui me käime Jeesuse jälgedes, siis kannatuseta usu elu ei ole. Seda ei ole olemas. Ja sellepärast on see niimoodi, et selle kaudu me õpime. Ma usun sedasi, et me täna oleme, valdavalt oleme siin, kes me oleme tulnud siia, et oleme palves koos ja oleme armu ajal koos. Aga kui palju palveid on Jumal rohkem saanud siis, kui inimestel on kannatused ja õnnetused ja edad, siis ruttu palvetatakse, ruttu tulevad palvesoovid, ruttu tulevad kõik asjad meelde ja sellepärast on see niimoodi, et see on tegelikult nii omane inimesele, et kitsad olukorrad hakkavad inimest tegelikult Jumalale lähemale tooma. Ja kallis Eestimaa, see sõna, mis on iljuti saanud, et te ei taha tulla, ei taha ennem tulla, kui asjad lähevad väga kitsaks kätte. Aga kiitus Jumalale, et Jumal isegi nende kitsaste olukordade kaudu tegelikult on kutsumas. No kuidas Iisraeliga? No kui kitsas käes, siis hüüavad. Siis eestlased siis teistmoodi on. Ja samamoodi juhtub kindlasti selle meie rahvaga ka, et kui kitsas tuleb kätte, küll noh, ütleme need vanad kirjanikudki juba kirjutavad, et peipsi peal ja vaata kuppumas oled, vaata siis palud. Kui jalad juba põhjas, siis vannud ja vaatad, tühja ei hakka seda kirikule seda andi ka viima, mida lubasid sellel hetkel. Ja sellepärast, aga see peab muutuma. Ja sellepärast, et Jumal tahab, et meie oleksime need, kes meie kuuleksime tema häält. Me tahaksime targaks saada. Aga miks sa targaks tahad saada? Sa tahaksid ise seisvuda. See ise seisev Eesti vabariik. Tead, vaata, tegelikult on see üks päris paha sõna, kes arvab seismat, vaata, et ei lange. Ütleb Paulus Korintuse kirjas. Ja sellepärast on see nii, et Jumal ei taha, et meil oleks mingisugus sellist iseseisvust issandas. Meie oleme issandas, me oleme tema külge, me oleme selle juure külge pogitud või liidetud ja kõik. No absoluutselt ei ole sedasi mõeldud, et me oleme mingisugused iseseisvad. See on üks selline vale sõna. Nii siis, kes enese arvab seisvat, vaadaku, et ta ei langeks. Ja sellepärast kallid, see on tõsine hoiatus tegelikult, et me ei trügiks nagu sellele. Meile vahest meeldib seda, et kui saame targemaks juba oskame ja ära mulle räägi, ära mulle ütle, aga ei, issand tahab ikka ütelda. Ühe rikka mehe põllumaa kannab ühel päeval head vilja. See on tähendamise sõna, mida Jeesus räägib. Luuka 12 on see kirjas ja 16 kuni 19 on kirjutatud. Jeesus rääkis neile ka tähendamise sõna. Ühe rikka mehe põllumaa oli hästi vilja kandnud. Ja ta arutas endamisi, mis ma pean tegema. Mul ei ole kohta, kuhu oma vilja koguda. Ja ta ütles, seda ma teen. Ma lõhun maha, oma aidad jähitan suuremad ning kogun sinna kõik oma vilja ja muu vara. Ning ütlen oma ingele, ing sul on tagavaraks palju vara, mitmeks aastaks puhka, söö, joo ja ole rõõmus. Edasi sealt öeldakse, et kuule sel samal ööl nõutakse su hing. No nii kui kogu ja raamatu järgi, kui ikka oli vaja lõhud maha ehitada uusi, kõik nagu võiks ütelda loogiline. Aga vaata, mis asi oli puudu? Asi oligi see puudu, et sa ei küsi issanda käest, mida sa tegema pead. Ja sellepärast kallid nii see on, et lahust temast me ei saa. Ja sellepärast on väga tähtis, et me oskaksime nagu lahti ütelda seda, et ma ei mõtle mitte ise eneses, vaid me küsime Jumala käest. Kallid,
aeg on see, kus me peame väga tegelikult Jumala käest küsima praegusel ajal. Ja see ei ole mitte mingisugune häbi asi, vaid tema, olgu meie elu juht, küsime tema käest, teeme selle järgi. Ja küll ta õpetab. Küll ta õpetab meid, õpetab vanast loobuma. Apostel Paulus ütleb ühel päeval, et kuule, ma arvan, kõik pühkmeks, mis on olnud. Ja et saada seda kätte, mis on Kristuses saada. Ja sellepärast on väga tähtis, et me seda oleksime valmis tegema, et oskaksime ka vanast lahti lasta ja seda, mida Jumal annab uut, küll ta õpetab, kuidas sellega toimida ja olla. Üks asi, mis minu elus ühel hetkel nagu sain endale üheks selliseks heaks nagu reegleks, koolis käies, see oli tehnikum ajal, kus ma tegin ühe üks otsuse, et ma tahan teha kõiki koolitöid ära õige aegselt. Hiljem tarvitasin seda seminaris õppides ka, et ma tegin lihtsalt õigeaegselt. See oli lihtsalt otsus, see oli väga teadlik otsus. Ja see oli mulle nii meeldiv ja hea. Ja kui ma olin, ütleme juba vanamehena 50-selt olin seal seminaris käimas ja õppimas ja ma nägin neid, kes olid nooremad ja kes olid alles võib-olla keskkoolist tulnud ja need tahtsid nii üliperfektsed olla ja kõik väga ilusti teha, siis nad ei jõudnud õigeaegselt ära teha. Mina ütlesin, et tee parem õigeaegselt ära, anna oma töö ära ja läheme edasi. Ja sellepärast, et ei ole mõtet nagu takerduda, vaid et ole lihtsalt nagu kuulekas, anna. Sellepärast ka, kui teeme teste siin, tehke, jäänke ära, öeldakse, andke ära. Ärge põdege sellepärast, et mida te oskasete, tega sa sellepärast midagi rohkem ei oska, kui sa veel natuke aega seda paperit seal hoiad peoseks. Ja sest, et seda, mida sa oskasid, seda sa oskad kohe. Ja sellepärast on see niimoodi, et lihtsalt ole kuulekas. Ära äbene anda ennast sellisena, kui sa oled. Sellepärast, et lihtsalt me peame õppima lihtsalt vaata kuulekust, et me ei lükkaks asju, ei tea kus kohta. Meie usuisa Abraham õppis niimoodi kuulekus ära, et kui talle öeldakse ühel päeval, et kuule vii oma poeg ohvriks, siis ei ütleld, et kuule pere kõik nüüd kokku, nüüd palvetama, nüüd paastuma, ei tea, mis praegusel hetkel lahti on, et mis Jumal nüüd tahab teadeks. Et kui hakkame nüüd selgust otsima, absoluutselt seda ei ole. Ta isegi ei räägi teistele, sätib asjad kokku ja hommikul lähevad. Ja poega on küsimustega, et isa, kus me läheme, miks me niimoodi läheme, miks meil ei ole nagu tavaliselt, kus on ohvriloom jäänud, mis ohverdamine see praegusel hetkel tuleb, miks meil täna midagi teist moodi. Aga ta tegelikult oli kuulekas ja kallid. Kuulekus on issanda sarnasus. Et ta seda enam meelde. Kuulekus on issanda sarnasus. Ja sõna kuulmatus on kuradi sarnasus. Kaks sarnasust on võimalik. Kuulekus on issanda sarnasus. Ja sõnakuulmatus on kuradi sarnastus. On issandal sama hea meel põletuse tapaohvrist, kui issanda hääle kuulada võtmisest. Vaata, sõnakuulmine on parem kui tapaohver, tähelepanu parem kui jäärade rasv. Esimese saam oli 15.22, mus on kõik teate seda. Sest vastupanu on otse kui nõiduse patt, tõrksus ebajumalate ja teeravate teenistus. Et sa oled üljanud issanda sõna, siis ülgab temagi sinu kui kuninga. Ja me ei pea mässu ja vastu akku üldse mitte mingisuguseks nii halvaks asjaks. Ei pea laps seda halvaks asjaks, et ma ei pese hambaid ja ma ei tee seda ja ma ei taha seda ja teist teha ja mässavad vastu kogu aeg. Eks? Sa pead need kuulekuses kasvatama ja tegema korduvalt. Ja seda ei keegi ei mõtle seda, et kuule, see on nii kole asi. Aga see on väga kole asi, on sõna kuulmatus. Ja sellepärast on see nii, et Jumal ootab seda, et tema rahvas oleks selline, et see kuuleb ja teeb. Iga üks neid, kes mu sõnu kuuleb ja nende järgi teeb, see sarnaseneb paruka mehega, kes ehitas oma maja kaljule. Ja sellepärast kallid nii see on, et õpime kuuletuma Jumalale. Ja kes siis ei kuule, kes kuuleb küll, aga ei tee nende sõnade järgi, siis on rumal mees ja ehitas liivale ja sealt tuleb õnnetus. Ust tuleb kuuldust. Täna räägin seda, et õpime kuulema, õpime kuulekust. See tegelikult kasvatab me usku. Usk on usaldus. Vaata, Jumal ütles, sa teed ja sa usaldad. Usk ja kuulekus on niivõrd seotud. Kuulekus ja tarkus on ka tegelikult niivõrd seotud, sest et vaata, kui me kuuleme Jumala käest, siis tema annab meile tegelikult tarkuse. Tema on valmis andma meile tarkust ja mõistust ja teadmisi ja igasugu tööoskust ja nii nagu ta andis sellele Betsaleelile ja Oholiabile, kes pidi telki ehitama ja sellepärast kallid, Jumalal ei ole tarkuse puudust. Ta annab Saalomonile kui palju tarkust ja teate see oma tarkus, seda ütleb, et ma seda hävitan. Ma hävitan tarkade tarkuse ja teen olematuks mõistlike mõistuse. Ja sellepärast selle ajastu targad ja filosofid
Sellepärast vaata, nad on määratud sellele, et on üks hävitaja selle küljes. Kuula neid ööülikoole. Targemaks sa ei saa, sassi ajavad su pea, kui sa kuulad seda asja. Sellepärast, et me vahest mõtleme, et, no, et ülikool ja see on nagu tark asi. Ei ole, absoluutselt ei ole see tark asi. Sellepärast, et kallid, sest et Jumal on pannud oma otsuse, ma hävitan tarkade tarkuse ja teen olematuks mõistlike mõistuse. Ja sellepärast, kallid, oleme üsna lihtsad Kristuses. Ärme taha targaks saada. Usaldame Jumala sõna, võtame seda vastu, nii nagu Jumal on selle meile andnud. Ja see on meile nii suureks õnnistuseks. Ja kui me ei tahame selle tarkusega hiilata, mis on siin selles maailmas, siis hätta me tegelikult jääme igal juhul. Jeesus on see, kes ei meelita meid. Ma vaatan, ma loen mõned asjad veel, mis ma olen kirja pannud. Õppimine on vana jätmine, ma võtan siit ühe koha pealt mõned mõtted veel. Igas klassis on uued vihikud ja raamatud, uued puhtad tulevad asemele. See vana, mida me vahest jätma peame, see ei ole tingimata halb, vaid uus on parem ja kõrgem. Minus kasvamiseks on teil kõigil ruumi. Olen igavene, olen alguse otsata, mind ei mahuta taevaste taevad, arengut, tugevust ja ehitust kontrollin mina. Küpsetele usaldan ma ülesandeid. Ja need võivad olla isegi lapsed, need võivad olla isegi noorukid, kes iganes, kuhu Jumal tegelikult usaldab ülesandeid. Vaata, kui noor oli Samuel, kui hakkas Jumal talle oma sõna usaldama. Mingi probleem ei ole. Jumal on rääkinud, et ka nendel aegadel tuleb niimoodi, et lapsed saavad sõna. Ja sellepärast on see niimoodi, et sellepärast olgu lapsed kohal, sellepärast, et varsti võib-olla Jumal tahab anda ja rääkida neile. Elemad teevad targad suu lahti ja ütlevad seda, mida meil on vaja. Ja siis vana Eli küsib, et kuule, räägi nüüd kõik ära, mis ta sul ütles. Ja sellepärast on see nii, et Jumal ise näeb, et kes on tegelikult küps, kellele saab usaldada. Tee eksamid kohe alati ära. See on väga hea meetod. Ja see on tegelikult, võtta, see on nagu loomuse kasvatamine ka. Kui sa oled nagu kuulekas teatud asjades, sa oled kuulekas selles, mida tegelikult kästi teha. Lihtsalt oled kuulekas. Ja kas seda alati kontrollitakse või kontrollitegi, aga põhiline on see, kui sa seda endasse arjutad. Ja ole seda kuni oma viimase hinge tõmbeni. Ja sest, et see on niivõrd oluline asi. Jeesus õppis kuulekust kuni oma risti surmani. Kuulake mind ja usaldage mind. Usk tuleb kuuldust, tarkus tuleb tema käest. Ja nüüd mõned sellised nõuanded veel, mis sain. Me võime jätta kõik julgelt, kus ei ole issandat. Kus võibolla tegutsetakse minu nimel, aga tehakse seda minuta. Nendes paikades püütakse võibolla isegi inimesi hoida. Jeesus ütleb, et mina ei hoidnud oma õpilasi kinni. Lubasin kõigil lahkuda, sest et kuulekust ei saa vägisi õpetada. Seepärast jääb alati ja lõpun inimesel võimalus valikut teha. Ja mina pakun alati inimesele ise seda õige valiku võimalust ja seda peale sundimata. Ja teate, kes on meelitaja ja kes on kiskuja, see on kurat. Tema meelitab, tema kisub. Ja sellepärast kallid, me ei pea ka kogudusse sellises mõttes meelitama, me peame tõtt kuulutama ja rääkima. Inimesed tahavad tõde. Kui me meelitame, jah, siia on toodud ka inimesi vahest niimoodi, et tule siia, saad kohvipaki ja 10 krooni või mis või 100 krooni või palju krooni ajal lubati. Ja tulidki mõned kogudusse ja kiitus Jumalale, et päästmisele ka tulid. Aga noh, ütleme, et no täiesti, noh, ütleme valega, noh, ütleme, et see oli nagu mingi nali sellel, kes nagu tegi, et mille kogudusse seal saad. Et noh, olid need humanitaarajad ja asjad ja noh, igat moodi nagu inimesi meelitati. No ei, see ei ole see asi. Jumal ei meelita niimoodi inimesi. Jeesuse järel käisid inimesed, noh, kõhud said leiba täis, sellepärast käisid järgi. Aga Jeesus rääkis juksed jutud, et söögi suleks üle. Ja hakake mind sööma ja mu verd jooma. Ja siis olid lasid jalga sellepärast, et Jeesus ei meelitanud sellega, et kuidas ma saaks veel teile, et ikka sült tilgub ja tahate veel rohkem mul järgi käia. Ei, ta tegi niimoodi, et absoluutselt ei ole meelitusega. Siis Peetrus ütleb selle peale, kuhu me läheme, sul on igavese elu sõnad. Ja sellepärast kallid, kogudus ei pea olema see koht, kus me lihtsalt meelitame kokku, et tulge, et siin on igavesti hea. Ei, see on koht, kus me õpime, kus räägitakse tõde, kus tee on kitsas ja sellepärast me kutsume selle tee peale. Kurat meelitab ja tema teeb kõik ilusaks, ta hirmutab ka veel tegelikult.
Ja sellepärast on see nii, et ja ta küll ta meelitab ja hirmutab ja küll on valet ja laimu ja valesid lubadusi. Aga Jeesus tarvitab ainult tõde, kellele tõesti ei piisa. Selle saab ennast petta. Mina olen tõde, püha vaim juhib kõigesse tõtte, olge tõele sõnakuulelikud. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumala sõnas on küll aga selle tõe kohta tegelikult näiteid, kuidas Jumal saab meid tarvitada ja kasutada. Nüüd, ma ei tea, on mul natukese veel aega, aga ma siiski liigun veel selle mõttega edasi, sest ma ütlesin, et üks küsimus mul oli, et aeg rääkida, aeg vaikida. Ja teate, millal ma sain nagu vastuseid selle küsimuse peale Issanda käest. Issand ei räägi siis, kui teda kuulda ei taheta. Issand vaikib siis, kui teda kuulda ei taheta. Ja teate, millal võib olla see, et kus teda kuulda ei taheta. Sa võid olla isegi oma küsimusega Issanda ees. Aga sul on seda sorti küsimus, kus sa tahaksid, et Issand sinu pakutud küsimuse peale ütleks jah. Sa ei ole valmis tema tahet ära kuulama, sul on oma plaan. Ja sa ütled, et Issand, nüüd ma ootan seda, et pane siia pitsat. Sest et ma olen Jumala laps ja ma seda tahan. Aga Issand ei tee seda. Vaid siis on see selline, et kui me sellise oma tahtega läheme, siis Jumala ette, siis Issand ütleb, et mul ei ole mõtet rääkida. Sa ei kuula mind. Isa ja mina vaikime seal, kus rääkida pole mõtet. Kus ja kellele meie ei ole autoriteedid. Jumal saab sellest väga hästi aru, et kus sa ei ole autoriteediks. Kallid, nii see on. Mind on valmis kuulama need, kelle jaoks ma midagi olen. Kes usaldavad mu sõna ja need on. Ja see ongi see. Ja see teisit ei ole üldse absoluutselt mõtet. Ja ma ei pingutagi selle nimel, et ma püüaksin olla, et saavutada ei tea kus kohas. Sellepärast, et nii see on, et rohkemat ei saanud. Ei saanud Jeesus ka rohkemat. Kes kuulasid ja kes lükkasid ära. Ja sellepärast on see nii. Jeesus ütles, et isa rääkis minuga kogu aeg. Aga teate, mille pärast Jeesusega isa kogu aeg rääkis? Sellepärast, et Jeesus usaldas teda. Kogu aeg usaldas. Iga päev usaldas. Aga Jumal räägiks meiega palju rohkem, kui me usaldame teda. Aga me ei usalda teda. Me mõtleme, arutame, kuidas me oma elu teeme, mida me teeme, kuidas me teeme, kõik asjad mõtleme läbi. Selle asemel, et küsida, et Jumal, ütle, mis asi on. Ja kallid, nii paljudele küsimustele tulevad kiiresti vastused, kui me lihtsalt küsime, mis on ta käest. Aga me ei tee seda sageli. Rääkimine ka lõpeb seal, kus ei olda valmis seda kuuldud teoks tegema. Kus ei ole inimene valmis tegema kuuldud teoks. Ja sellepärast, et Jumal ei hakka seal instrueerima, kui ta teab, et selle inimese käest tegu ei tule. Ja sellepärast ei ole mõtet, me mõtleme, et siis, et muud kui Jumal räägib, ei ta ei räägi. Ja sellepärast aeg on rääkida ja aeg on vaikida. Ja kus evangeeliumi kuulutust vastu ei võeta, siis raputa tolmi algad, et Issand õpetas seda. Ja Issand ütleb, et üldiselt ma ei saada inimesi sinna, kus sõna vastu ei võeta, kus ei olda valmis, kus ollakse mind valmis vastu võtma, sinna ma läkitan teid. Te peate täitma minu tahet. Kui ma olen andnud sõna, siis te peate rääkima. Kui ma ei ole andnud sõna, siis vaikige. Ma ei tea, see võibolla ei ole niivõrd teie probleem, kes te võibolla nii sagedasti ei kuuluta ja räägi. Aga ma usun seda, et need, kes on jutlustajad ja kes on sõnakuulutajad ja kus kutsutakse erinevatesse paikadesse ja kohtadesse tegelikkuses on see niimoodi, et seal peab olema väga aus. Olen vahest käinud mõned käigud, kus käid niisama jutlustamas ei käi, sellepärast, et sinna sõna ei ole antud. Sest et vahest mõni on mõelnud, et kuule Toivo Võrus nagu räägib, et võiks mõjal ka rääkida. Aga kui selle koha peale sõna ei anta, siis ei ole mitte midagi teha. Ja sellepärast peab olema väga aus. Kui on sõna, siis tuleb rääkida. Kui sõna ei ole antud, siis tuleb vaikida. Ja ärge püüdke siis oma sõnumi ja oma läkitusega minna. Peate õppima selles valdkonnas kuulekust. Siis saan teid kasutada. Saatsin Mooses ja Aaroni Paaro juurde ja igal korral andsin sõna. Aga kas, ütleme, et nemad oskasid ise välja mõtelda, et mis siis nüüd tulevad, et millal sääsed tulevad või millal parmud tulevad või millal rohutirsud tulevad või et Mooses mõtles, et kuule, et nüüd järgmiseks see. Ei, Jumal ütles, et nüüd lähed ütled, et need tulevad. Et nüüd muutub vesivereks ja siis ütled, et nüüd tuleb pimedus ja no arvad sa, et Moosesel oli see register ees, et vaatas, et noh, et mitmenda punkti juures juba oleme. Meil on juba mitmenda punkti juures oleme. Tal oli lihtsalt kuulekus, kuni järgmise korrani
lähed jälle varsti talle midagi ütlema. Ja sellepärast kallid nii see on, et me peame olema kuulekad nendes asjades. Ta annab sõna ja ta annab eesmärgiga sõna. Andsin eilele sõna Ahabi jaoks ja siis kolm pool aastat hoiab eile Ahabist eemal. Ja seda kõike teeb Jumal. On aeg rääkida, on aeg vaikida. Teate, mis Issand ütleb, et minu vaikumine on karistus. Mille pärast on Issanda vaikimine karistus? Jeesus elus Issand ei vaikinud. Issand rääkis. Ta käis öösti palvetamas, Issand rääkis temaga. Sellepärast, et inimene elab igast minu sõnast. Ja kui Issand vaikib, siis süüa pole. Ja nii lihtne see ongi. Minu sõna puudumine põhjustab nälga. On põud, on nälg. Räägin ja annan sinna oma sõna, kus seda tahetakse. Tean, kus on jänused ja näljased. Sinna annan sõna. Ja kiitus Jumalale teie eest, kes te olete siin, ja kiitus Jumalale, kes kuulavad. Ja see tegelikult põhjustab seda, et on sõna. See on mul nii õpitud tõde juba. Mäletan ühte suurt juubelit, kuhu kutsuti. Ja mõtlesin, et mida ma sellele jubilarile siis ütlen. Ja kõik, et läksin ja selliselt. Ja tõesti, vaata, pastorina ikka usud sedasi, et tahetakse ka sõna kuulda. Aga sellel korral ei tahetud. Seal oli mitmed pastorid kokku kutsutud. Ja mitte ühegi käest ei tahetud mitte kui midagi. Sest õhtu oli sisustatud kergelt, võiks ütelda. Ja hoopis teises stiilis. Ja pastorid loeti küll kokku. Öeldi, et meil oli nii palju pastorid. See oli tähtis. Aga see ei olnud tähtis, et seal mingisugune sõna tuleks. Ja siis minul oli siukene mõtlesin, et Jumal, et miks ei ole mitte midagi, mida ütelda. No, väga selge, Jumal teadis ette, et seal ei oodatagi seda. Ja sellepärast kallid nii see on, et Jumal teab täpselt, et kus on näljased. Ja sellepärast kiitus Jumalale Võru eest. Voolamine lõpeb, siis kui enam ei ole tühja anumeid. See on niimoodi, et kallid, see sõltub nendest näljastest ja tühjadest nõudest, et tegelikult Jumal kallab. Ta ei kalla lihtsalt tühja. Ja sellepärast on niimoodi, et koguduse elu elustub siis, kui tuleb uusi inimesi päästmisele. Sest nad on näljased, nad on valmis sõna kuulama, nad on valmis käima koos, sest vastsündinud tahavad tihti ja palju süüa. Aga kui te, ei taha ütelda, milleks te lähete, ja vaata siis, te enam midagi ei taha, siis sorgiti juba toidu kallal. Et see ei lähe ja teine ei lähe, kui isu on juba ära rikutud. Aga vastsündinud igatsevad seda vaimset täis piima ja mitte mingisugust probleeme ei ole. Ja sellepärast on see niimoodi, et see näitab, et kas koguduses on elu või ei ole. Ja sellepärast on nii. Aga teate, mis on veel siis, kui on need lapsed ja palju süüa tahavad ja mis asja on? Siis on palju mustapesu. Vanast olid marilapid. No nüüd on pampersid igasuguste nimedega, eks? Aga ja need pannakse nagu teistmoodi kokku ja visatakse ära. Aga saate sellest asjast aru, et vaata, siis on. Ja ärge sellepärast ka pahandage, et vahest võib olla natuke sellist segadust nendes asjades. Tead, kui see laps tuleb koju, esimene, et ma mäletan, kui omad lapsed tulid koju, minul tulid kõik, võiks ütelda, peaaegu vist kõik marilapi ajal, kas viimasega ka või? Juba hakkasid natuke pampersid ka. Ja siis hakkas niimoodi, et tegelikult võib-olla üks hetk oli kodus oli selline ilu, kus oli kõik oli korras ja laps oli mähitud ja tegime pildid ära. Ja siis olid marlilappide hunnikud varsti igal poolt. Ja siis oli pesemine ja triikimine ja nikusek käis. Ja ütleme, et niisugune suur segadus oleks lahti ja õue peal rippusid suures reas. Ja ütleme, et siis läks lahti. Ja sellepärast on kallid niimoodi, et ärge imestage sellega, kus süüakse. Seal tehakse seda muud asja ka. Ja sellepärast on see nii, et elu on selline ja sellepärast ja lõhn tuleb ka ja sellega tuleb ka harjuda. Ja sellepärast on see niimoodi, et ja meie tahaksime, et see elu oleks selline, et nagu seda teispoolt ei ole. Ja Jumal õpetas Iisraeli ka, et kui lähete, labidake nolgu kaasas, kui te seal kõrbes käite. Ja saab hakkama. Ja sellepärast on see niimoodi, et aga inimesed on vahest nagu häiritud sellest. Et meil on nagu mingisugused probleeme ka ja ongi laste kasvatamisega on kõik need asjad väga omal kohal. Kiitus Jumalale, nii et on palju musta pesu, aga see järgud ei tehmatagu. See on elu, et tehaks ennast ka vahest täis ja nii ta on. Aga seal ei ole vaikimist, seal ma räägin, õpetan ja juhatan. Ja sellepärast ärge kartke ennast vahest ka täis teha ja laske see loomulikult see asi ka korda teha. Nii, rääkimise lõpetan seal, ütleb Issand, kus tehakse südamed kõvaks. Ja seda ma juba ütlesin, et kas teismise seas või
või siis ka juba siis, kui sa oled liiga küpseks ja uhkeks ja targaks läinud, siis ka issand lõpetab rääkimise. Aga nüüd ma küsisin ühe niisuguse küsimuse. Vaata, me oleme õppinud siin, me oleme õppinud Iisebeli vaimu ja me oleme õppinud teatud asju, et on ka see manipuleeriv vaikimine. Sest et meie võime oma tahtmise pärast hakata ka niimoodi, no, et umbes ma suga ei räägi. Et kaua sa vastu pead ja kiusam üksteist ja see on, abikaasad oma vahel võivad teha ja nüüd lapsedki teevad vahest niimoodi, jäävad vait ei taha rääkida vastu ja see on üsna tavaline asi. Ja ma täna nagu küsisin, et Jumal, et kas siin on sinuga ka nagu midagi pistmist? Ei ole, vaata, Jumal ei ole selline manipuleeriv vaiki ja tema ei tarvita seda. No ta ei ole selliseid relvasid vaja, mis on kuradil. Mina ei vaiki manipuleerimiseks. Vaiki on seal, kus mind ei olta valmis kuulama. Kus mind otsitakse, kuulatakse, sinna lähen kohe ja räägin. Ja issand ütleb, et meie koha pealt sedasi, kui meie vaikime selleks, et midagi saavutada, jäi sul tänasest jutlusest meelde, vaikida võid siis, kui issand ütles, et ole vait ja kui sul ei ole sõna, ära siis ka räägi midagi, eks? Aga see ei tohi olla selleks, et sa hakkad sellega mingit survet avaldama ja see ei ole mitte see hoob, mida niimoodi tarvitada. Ja sellepärast kallid, me peame olema valmis vaikimiseks, me peame olema valmis rääkimiseks, aga seda issanda tahti järgi. Küsi minu käest, mida teha. Issand elas meil ette. Oli teatud kohad, kus ta vaikis, oli teatud kohad, kus ta rääkis, oli teatud kohad, kus ta lahkus. Ja sellepärast on see nii, et nii elasin mina, nii elas Paulus, nii elasid profetid ja nii peab elama iga minu laps. Ja ihuliikmetel, kes on minu õhus, ei ole oma tahet, tahe tuleb peast ja teie peate olema kuulekad, rääkima, vaikima ja täitma minu tahet. Kiitus Jumalale, me ei ole ilma peata. Amen. Tõuseme ja oleme palves. Isa, me täname sind. Me täname sind, Jumal, et sa õpetad meid. Tänu sulle, Jumal, et veebruari kuu viimasel päeval sa oled uskunud veel, et on neid, kes tahavad õppida ja kes tahavad kuulekust õppida. Ja Isa, me täname sind, et me võime seda armu praegusel hetkel paluda. Isa, me palume seda, et igasugune protest ja vastuakk võiks kaduda. Jumal, et me ei oleks need, kes me arvustame ja mõtleme sinu sõna üle ja ise otsustame, et mis siis Jumal õige on või mis siis vale on. Jumal, me täname sind, et me tohime sinu käest paluda sõna, me tohime sinu käest paluda juhtimist, me palume sinu käest, et anna meile need sõnad suhu, mida me peame rääkima ja aita meid ka vait olla, kus me võibolla omas tarkuses võibolla tahaksime vahest asju lahendada. Isa, ma palun täna, et me ei rikuks ära protsesse, mida sa oled tegemas meie õdede vendade juures, mida sa teed meie perekonnaliikmete juures, mida sa teed meie suguvõsades. Jumal, me täname sind, et kui sa alustad, sa tahad seda head tööd lõpule viia. Ja Isa, me palume praegusel hetkel, et me ei oleks need, kes me ära rikume. Isa, aita, et me ei tarvitaks mingisuguseid kuradi metodid, et me ei oleks meelitajad ega hirmutajad. Ja vaid, Jumal, me täname sind, et sina oled annud oma sõna, sinu sõna on tõde. Me täname sind, et püha vaim, sa juhid kõigesse tõtte ja kiituse tänu ja ülistus sulle selle tänase õhtu eest. Ma tänan sind, Jumal, et sa oled valmis rääkima. Isa, kiituse tänu ja ülistus sulle, et sa oled tänasel õhtul jälle rääkinud ja me palume, et ja see, mis on sinu käest, mis on külvatud meie südametesse ja mis on võibolla igal ühele meist võibolla see kõige vajalikum, me palume, et see võiks kõige paremini kasvada ja me palume, et see võiks olla kaitstud ja hoitud, et vaenlane ei saaks seda ära röövida. Isa, kiitus ja tänu ja ülistus sulle, et sa aitad meid Jeesuse nimel. Amen.